O c'hobar un ennu douar ema Nathan Crouzet. Deg vaso e labour da gempen attendre la grande frinière, savet e barras. Ezel eo eus kuzul mera tiez breiz. Krouet e oa bet a gevridig esman anterkan vaso da zelher gad an doare ou koz da zevel tiez. Anne-Christine Perrot zo implijadez e tiez breiz. Stumio a blij kenan da Nathan, en attendement la grande frinière pekichenik ebet savet, hag a boe ya wankiz eo boemet gant ar sevel tiez e douar, ken ebet war ar studi architecturiez. Kalzen deus desket war ar bern avat drezan e unan. Ar barras e zadobar anean douar, gouyennou, kolo, foen, land pe brug, a dour. Evit an endu evez lake korsaou deus pen. Ar baraz avez laket war ur solen, voger vein izel, an 50 cm da vianan. Davarezi ar baraz diouzret an dourioù glav, pe dour o pignat eus al leur. Pavez ser ar baraz e reler trocha pez zo are gant bal blein, evit m'ave fe son ar voger. Ir e helbeha sevel tiez e barras avad. Pavez savet en anterkant pe pevarug an centimet e rank gortos evich e ser a raok sevel luella. Ouspen ne vez ket kenez labourat an douar er goan. Ur vez ser a voger avad e o solut kenan. Ar vogerman a zo e baras ive, ur voger vein a zo dindan hag ar baras a zo war c'hore. Duet ebet gant ar moget. Ar vogerman a zo deus ar seitek vet kant vet, met ar baras e bro roaont zo bet in blijet dreistol en naontek vet kant vet. Goude an eil brezel bet e oa bet disprizet an doarement da zevel tiez. Kuzet an douar din an un nid du ras, pe goas ar c'hoaz din an betons. Ken ne veze ket gweze ken delc'her e ratre an tiez e barras. Gouskoude e o mat vid an endro. Made evit an endro, mat d'ar stoum ouz kresk an temperadurioù, in ar tiez termek krin, delc'her a ra an tom der, a rei an e an endro an ebedou. Ar feurg lebor ne chanj ket kalz e di a barz an ti, ne rel ket behan distrujet gant an tan, zero lastez, douar eus al ler, a neus ket da gaz eus lec'hal, ne vez ket transformet gant an industriez, zero carbone, pe dost. Deg loaso era Nathan Crouzet chantierou en e atan. Tud a bep seurt a zeu de gaout da zeski. Deskarden mansounerien eus kreizen eus tumma, pe studierien eus kolioù architectoriez. Nathan blij dehan digaz a jonj ez eus un drederen eus an dud war an douar o chom e tiez douar da lavaret eo ouz pen daou viliard da dud.